Seguimos hablando del mercado de haciendas, pero de las exportaciones en pie. El escritorio Ormando y compañía también trabaja desde el centro sur, desde Florida, y han estado siempre vinculados a los negocios de ganado holando, pero también compran, por ejemplo, terneros enteros para la exportación a Turquía. Vamos a hablar con el intermediario sobre cómo vienen las ventas de ganados holando, cómo van las exportaciones, las embarcaciones de ganados en pie. Se ha conocido un nuevo negocio, pero vamos por parte. Primera de las dos que vamos a tener con el joven consignatario Juan José Ormando. Y bueno, Ramiro, estamos acá trabajando en este momento. Tenemos dos puertas abiertas de exportaciones de diferentes razas. Por un lado, estamos manejando la exportación a China, donde el escritorio está comprando ganado holando para China, terneras, y por el otro lado también estamos manejando lo que es el ternero entero, que como ya he sabido, hay pocos permisos, pero bueno, tenemos la suerte de poder contar con una empresa que tiene permiso como para comprar esa categoría en este momento. Recalcabas que hay pocos permisos para terneros enteros, y en lo relacionado a la oferta, ¿cómo viene el negocio? Sí, la verdad que sí, que los permisos fueron pocos para este año, por los problemas ya sabidos de la pandemia, de problemas económicos, de poco turismo en Turquía mismo. Y bueno, eso es lo que ha hecho un poco que todo se frene este año. Pero la oferta acá en Uruguay, si bien no es mucha, porque también es una época, una temporada donde la mayoría, el ternero pronto para exportación, por encima de los 200 kilos, el productor ha ido capando, y al demorarse la exportación, el mercado se ha quedado sin ese ternero para la exportación en pie. De todas maneras, como te decía, que los permisos son pocos, hoy las empresas que están operando también es poco y da cuentagotas. Entonces, entre la relación oferta y demanda, creo que se están haciendo bien los barcos y es una relación buena también, sana. O sea que el precio en que compran los terneros los exportadores les permite trabajar por lo menos dentro de lo esperado. Sí, hoy por hoy los precios que está manejando la exportación, si bien no son los precios diferenciales que hubieron en tiempos anteriores, 2015, 2016, 17, 18, son precios razonables y precios de mercado, precios de mercado, es como te decía. La oferta no es mucha, pero la demanda tampoco es superior, entonces se van haciendo negocios y se van concretando las diferentes cargas. Pero la pregunta apuntaba a si con estos precios se sienten conformes los exportadores, o sea, los que llevan los terneros, ya que muchas veces el precio elevado del Uruguay llega a complicar también la continuidad de los negocios y el volumen. No son los precios, no son los precios que pretenden en realidad, como todos los compradores necesitan bajar siempre el precio, pero son precios que hasta lo que se está pagando ahora son precios bastante razonables. ¿Qué le pasa a Uruguay? ¿Qué es lo que tiene a Uruguay a diferencia de Brasil, por ejemplo, que vale la mitad del ternero? Es que Uruguay, con la trazabilidad, con todo el seguimiento, las razas británicas superiores que tiene en Sudamérica, Uruguay, sigue siendo, si bien el precio, como te comentaba, no es lo atractivo del ganado uruguayo para Turquía, el ganado uruguayo, por todo el plus que tiene encima, sigue siendo un atractivo grande para Turquía, y los exportadores creen que los negocios van a continuar siempre y cuando Turquía esté activa en lo que es permisos de importación.
va a seguir activo en Uruguay, quizás no en grandes cantidades como años anteriores, pero el turco, ciertos clientes turcos prefieren la carne uruguaya. Creo que Uruguay hoy, frente a los ojos de los compradores turcos, sigue siendo una marca importante todo el país frente a ellos mismos, ¿no? Gustavo Basso, Negocios Rurales, desde Florida y para todo el país, la opción más conveniente y segura para comercializar su producción. Las mejores condiciones de mercado para el ganado gordo, de invernada y de cría. Consúltenos y gane más con su producción. Teléfono 4352-7303 y 099 66 33 10. Gustavo Basso, Negocios Rurales, siempre junto a ustedes.